Papicha mamicha iminalla allillanchu kapushawanki. Buen día para ti. Kunan p'unchaymi riki llaqtamasi humint'ata ruwasun. En algunos sitios lo conocen con el nombre de humitas. Llaqtaypiqa runa simipiqa rimayku khaynachata. Humint'a nispa. A ver, pronúncialo conmigo. Humint'a. Humint'a. Riki, chayta ruwasun riki. Wiqariasqa. Sara khina. Ch'aki saramantaña chayqa ruwakun, puqusqa saramantaña. Mana riki q'umir saramantaqa mana caldo ruwarakapun. Kunan rikuchisayki sa imaynan chay ruwakun chayta chaywan riki khunitan khunan unchay riki humint'ata wayk'ukusun. La parte fácil ya terminó. Mucharayqa sasa mana sasachu. Ratullitaqa mucharamin riki. Khunu ichaqa riki allin kallpasapa kanaykipaq riki allin kallpasapa kanaykipaq riki waymisun ya kutayta qallarisun. Maranpi mana maranpiqa gusto kutakunmanchu. Khayna molinocha wasiykipi kan riki khayna mawk'a molinochakuna riki wayminapaq khunanqa riki ima electricidad nisqayuqmi kanpas riki. Anki kaqchapi riki wiraqocha electricidad kasqa mayqinllapipis riki waymuninki ñut'uchata. Hamuychis llank'asun pacha. Azucarcha. Kachi. Está. Papichakuna, mamichakuna, wakinqa nimashankischá, maqlla, paylla mikhuyun, sapan wisa, nispa. Mana, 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 mana. Llaqtamasi aswanpis sumaqchan lluqsirusqa. Yuyariychis, sarata piqarunkis riki, sarata kuturunkis, azucarta churaykunkis, kachichata churaykunkis, chaymantataq riki runtuchatawan p'akiykunkis, chayta qaywarunkis, chaymantaqa hasta q'unchaman churarunkis riki t'impusqa unuchapi pisunillapi waksillawan chayqa chiyaruna. Sumaqchan, qhawariya rikuyachikis, qhurki qur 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 qankunapaq. Kaymi qankunapaq papicha mamicha mikhuyukuyá qampaqmi kay. Hayk'aqtaq hamunkiri manataq hamunta munankichiri imaynata apachimusayki. Phukurimullasaykipis riki mashka. Papicha mijakapay, mamicha mijakapay. Oh. Chaqta. Ay, Javiga. Chaqrapi llank'apakunki. Chaqra llank'allasqaykitataq mikhunki. Hop. Bueno, ah, papchakuna. Qankunapis mikhuyukunkis. Ama hinachu saqsa sachata mikhuyukunkis. Yuyarunki chay qanpis wayk'urukunki. Chuqlluta rantirukus qanpis warukunki. Ama hinachu. Llaqta masikuna, tupakusunña. Uqchatawan willaykusayki. Humint'ata ruwarukunkiña riki, ya está. Qhipantin unchay riki, puchurusunkirsaq riki chayqa, tutamantachan q'uñirachikunki. Imaynata q'uñichikunki. K'anapi ninku wakin riki, wakinqa sansapi ninku. Mayqinpis qaqllan. Imaynataq chay lluqsinqa? Qhawariya. Khaynacha q'aspasqa lluqsinqa. Sumaqcha. Chayri papicha aswan sumaqchu manachu? Papá, anki kaqraykuchan jumint'ataqa nuqaqa ruwakuni. Jumint'ataqa riki qasqan piqasqata naq qhawacharayki sinata riki chaytaqa pisllata mikhukuni. Qhipanta unchaypaq usinu tutapaq riki q'uncha riki sansa kashan riki k'anachamanpis anachata q'asparukunkis allichantay yana yanachata. Riki anchi kaqchan papa sumaqchallaña sumaqchallaña chaychatapas ruwarukunkisyá ama hinachu llaqtamasikuna.